Tres grupos ilegales, aseguró el gobernador encargado de Antioquia, Luis Fernando Suárez, son los responsables de la alteración al orden público que se está presentando en Peque. Miembros del Frente 18 de las disidencias de las FARC, del 36 de las también disidencias, y las autodefensas gaitanistas de Colombia o Clan del Golfo, como los llaman las autoridades, son los responsables de la alteración al orden público que se ha estado presentando en Peque. Así lo hizo saber el gobernador encargado de Antioquia, Luis Fernando Suárez. Por la presencia del GAO residual 18, GAO residual 36, que tiene confrontación armada con el GAO Clan del Golfo. Recordemos que esto generó ese desplazamiento forzado de las personas pues, que habitan las áreas rurales de estos municipios en los dos municipios, tanto en Ituango como en el municipio de Peque. Caso de Peque, mantenemos todavía en el casco urbano un grupo de familias que siguen en esta condición de desplazados, aunque ya hay una presencia fortalecida del ejército en estos sectores rurales. El Frente 36 de las ex-FARC es liderado por alias Cabullo, el Frente 18 por alias Ramiro y por el lado del Clan del Golfo está la subestructura Rubén Darío Ávila. Alias Ramiro y sus bandidos. Alias Cabullo y sus bandidos de los GAO residuales son el objetivo. Vamos a seguir fortaleciendo capacidades en nuestro Ejército Nacional para buscar que se sometan a la justicia, que se entreguen a la justicia o, si es del caso, con toda la legitimidad de las armas de la fuerza pública, abatirlos. Pero estos son los delincuentes que están generando esta grave problemática en este sector del departamento de Antioquia. Los enfrentamientos entre estos grupos se vienen recrudeciendo desde finales de febrero, cuando en medio del fuego cruzado murió Elizabeth Orrego Torres, quien estaba embarazada. Tres días después fue asesinada Claudia Andrea Piedraíta, de 33 años. A ello se le suman los desplazamientos de campesinos al casco urbano y las amenazas hacia el personero municipal, quien tuvo que salir del municipio.